Khalid sáb, one koumoré samai diyó, Cék Burhán sáb, one koumoré samai diyó, kessú koum aijjó perecanir mazé, kessú koum aijjó golot fehmir mazé, aijjó kessú koum maincór dhoilla bodhoilla hotár mazé, aijjó dúkar mazé, koumoré onora samai diyó, onora koumollái eklasor sáte ham goródde yián, lillahiyotor sáte, liwajhillah ham goródde yián, tuáñra koumoré samai diyó, bidiyur zoriya onora koumoré samai diyó, yá baade koumor jowan ókkolore onora hoiyó, koumor jowan ókkolore hósla diyó, añí onoráre mubarakbad zanair. Añí Mufti Abu Huzaifa Afganistanottún, añí Khalid sáb, Cék Burhán sáb, yá baade añár Arkanor zedún nojowan ókkol ehón Arkanor zolor mazé asé, añí beggúnoré añár torfóttun salam zanair. Yá baade añí onoráre mubarakbad zanair. Allah Taala onorár mehénnotoré kobul gorók. Allah Taala onorár loi razi ók. Allah Taala onoráre sairó dhákottún hefazot gorók. Allah Taala onoráre ducmonor ducmonanit, zulum wagera beggúnottún Allah Taala onoráre hefazot gorók. Yá baade Allah Taala ye onorár sáte gaibi modot rakók. Allah Taala ye onorár sáte asmani modot rakók. Allah Taala ye kafer ókkolor, zalim militari ókkolor, Mogbagi ókkolor dilor mazé onorár dhor, hóuf feda gorí douk. Onora